Jerusalem khua ah Jesu gualzo a a lutna ah lapita lano tung tuanga mipite in a puante uh a phah ziahziah dan un tuhun ciang thupha dawh nuam peuh, thupha ngah nuam peuh in puan phah vo cih pen a om thei lai mah ding hiam? Hih banga thugen om zen i hih cianga Pasian thu ah hih zahta a niam i hi hi. Hih banga thugente in a taktakin a gen vet kei leh hoih zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho, hih bang Lai Siangtho khiatzia om ngei lo a, man lo bek tham loin, amau a man loh bek hi loin ah, midang tampi tak zong man lohpih uh, lampialpih uh ahih manin ah, hih banga Pasian thugente pen a ngawng vuah suangtat awk in ah, suangtat khai in ah tui sungah tuak zaw leh hoih zaw taktak ding hi. Bang hang hiam cih leh mi tampi tak khialhna ah a makaihte uh ahi hi. Topa Jesu Jerusalem ah gualzo a lut a, lapita lano tung tuanga a lutte mipite i puanphah le tulai-a puanphah a thupha ngah nading cih pen neng khat zong a kisaina om beek lo hi. Topa Jesu kumpi ah a lut lai-in mipite nuam lua mahmah ahih manin ah, singhiangte tawi-in, nisuhhiangte tawi-in dawn uh a, a kumpi ahih manin a pai nadingah puan a phah uh ahi hi. Amau a a piakhia uh cih ding, a kumpipa a pahtawi a, amau a a piakhia uh hi a, a hauh nop man uh cih bang hi lo hi. Thupha ngah nop man uh cih bang zong hi lo hi. Hi phial ta leh zong tua ci un ci a sawlna zong om hi tuan lo a, ahi hang tua zong hi vet lo lai ahih manin ah, hih tawh kisai i zuih theih nading, i cin nading thu peuhmah om lo hi. Tua hi in i cin nop a leh i Topa pahtawi ni, i Topa i pahtawina in ah i hih theih khempeuh i sem ni, mate i piakkhiat theih khempeuh piakhia ni cih ding hi zaw a, thupha ngah nading puanphah ding cih bang thuhilhna pen a taktakin ah a zumhuai, Lai Siangtho i hong hilh hi lo bek tham loin ah, dawimangpa i khutzat hi zaw kha ding hi. Tua bang a hilh om i hih manin ah, tua bang a um kha zong om i om a, Pasian thu sungah kum tampi a kibual khin dan khat i hih hangin ah i picing thei mahmah kei hi. Hong kihilh lo mai ahih manin zong i thei kei mah hi. Tua hi in ah hih bang thuhilhnate pen a taktakin dena i gen mah bangin ah hih bang hilh a i pai sangin ah i ngawng ah suangtat awkin tui sungah tuak leng hoih zaw taktak ding hi. In tua hi in ah Lai Siangtho pen ut banga tua banga khiat ding hi lo hi. Tua banga a khiate Lai Siangtho, ut banga a khiate Lai Siangtho a sim lo, ahih kei leh hoih a kan lo, a sin lo, a thei lo hi a. Tua banga Pasian thu tawh midangte i kalsuan khialhpih le a lauhuai zia nangawn a ngaihsun kha het lo, a phawk het lo, a thei het lo te uh hi. Tua hi in ah, Lai Siangtho a kilehbulhsakte uh zong ahi hi. Topa Pasian in thupha ngah nading lampi tampi tak hong hilh hi napi, tuate hilh lo a, a hi het lo khat thatang kaih in lamdawt tot sawm in thakhat thu a nopsak ding, hauh ziau ding cih vive tawh kihilh lai hi a. Tua hi in Pasian thu ngaihsun, Pasian thu bang i cih koih phot zezen in a leitung thu mahmah zong ngaihsun le hih banga thu kihilhnate pen zuau taktak ahihna le huaiham man, thadah man, angsung khual man, lamdawt tawnna, thakhat thu a hauh nop man, tua lungsim ahih manin ah, Pasian thu bang i nawl khin phot zen le a leitung thu mahmah zong lungsim ginat lohna, ginat ngiat lohna hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a Lai Siangtho ah i et ciangin ah tua dana sawlna peuhmah zong om lo, zong kisai beek lo hi. Dena i gen mah bangin ah Jesu a dingin tua bang a puante uh a phahte, a kumpipa uh, i kumpipa hong pai ta ei, lapita lano tungah tuang ci a, tanglai kamsangte gen khawh a tangtunna hanga a nuam mahmah uh a, a puante uh a suah kei a, a phah uh hi ci. Amau lampang panin ah a kumpipa a dawn uh hi, a kipiakhia zaw uh, a pahtawina uh hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah, tua danin ah hih un cih sawlna peuhmah om lo a, i kumpipa Topa Jesu zong hong pai kik nai lo lai hi. Hong pai kik ciangin ah zong tua dan dawn theih ding hi het lo ding a, mei tungah ei thum mite in ah a dawn to ding i hi. Puan phah phah tadih kul in ka um kei hi. Ahi zongin, ni khat ni ciangin ah tua Jerusalem ah a mang dingin hong kum kik ding a, tua hun ciangin ah zong Tangnuan mual hong siksukin mualpi, zanggampi, zangkuampi hong suak ding a, gal kidona lianpi hong om lai ding hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu hong mang pan ding cih Lai Siangtho hong gen ahi hi. Tua ciangin ah, dena i gen mah bangin ah, Zomite sungah lamdawt totna, thakhat thu a baihno taka hauhziauna cihte kilunggulh mahmah ahih manin tua dan peuh a a kihilh zen i hi hi. I pi khat peuh tawi, i pi khawng tawi to in ah mual tungah daw la dawh ding cih khawng a kipai ta zen hi. Hin tua banga i kalsuan ding Lai Siangtho hong hilh hi peuhmah lo a, Lai Siangtho hong hilh bangin ah, thupha ngah, leitung thupha i cihte zong i ngah nop leh a lampi ding Pasian in ah hong khunsak ahi hi. A masa penpen Pasian bang ci, na nu na pa pahtawi in, zahtak in ci hi. Tua hileh hih leitungah nuam na sa ding hi ci hi. Tua khit teh bang, nasep tha, nasep hanciam ding cihte hong gen. Thadah loh ding, nasep hanciam ding, nasep ciangin ah zong citak taka sep ding cih khawng hi zongin, na ai cih banga sem bek hi lo a, Pasian in ah lampi hong hilh khin hi a, amah hong lampi hilh pen bang hiam cih leh, leitungah nuamsa a thupha i ngah theih nadingin i nu i pa, ahih kei leh nu le pa nei nawn lote bangin nu le pa tangah hong ding, i hong makaihte, hong pantahte, hoihtaka a thu manga zahtaka i pahtawi ding tua pen Pasian deihna hi. Tua tungtawna Pasian thupha hong piak ding pen hong paisak ding ahi hi. Tua khit ciangin ah Pasian bang hilh, thadah loh ding, miksite en a cinga nasep hanciam ding cihte hong hilh hi. A tua banga na sem a, ai ci pum sep ding cih bang zong hi tuan lo, miksite dan mah hoihtaka planning nei a, khol a kulnate zong khol a, koih khol a kulte, kaihkhop a kulte cih bang, kaihkhop a kulna kaihkhop, khol a kulna khol, hanciam taka sepna cihte hong gen a. Tua khit ciangin ah, tua banga a sem den, nisima vaikuana tua teng tawh a thapai den hi lo. Topa Jesu in bang ci, sum talent piaknate zong hong gen hi. Tua hi in sumte, thuphate, pilna ahi zong, i hi i neih Topa hong piak peuhpeuh investment i bawl theih ding, mate, a met a pung ding a i bawl theih ding zong Pasian in ah hong gen ahi hi. Lai Siangtho sungah sumbawl a ukte ahi zongin, sumbawl mite in ahi zong amau i thudet bulpite mah zong Lai Siangtho sungah om hi a, Lai Siangtho pan mah hoihtaka a kalsuan uh hi a, damdama a khangto uh hi a, Pasian in ah thupha tua amau i zuihna tungtawna thupha pia in ah nuam a sa uh ahi hi. Tua hi in, Pasian a thei lo a, nuam a sa zong mi tamzaw phial khan cin sum le pai vai ah, ahi zong tuate zong tua dana lamdawt tawn ziau cih bang om peuhmah lo hi. Zan khat thu a a hauh cita a hau tuam zong om mah inteh, ahi hang tuate zong a pilna mah uh hi. Gentehna in ah tu laitaka leitungah mihau pen Elon Musk bang, khatvei la ama neihsa a stock khawng a kiat kei hanga khatvei la khangin zan khat thu thu a, tan 10000, tan 10000 dollar maw, tan 20000 khang ek thei ve. Zan khat thu a billion 10 peuh, billion 20 peuh khang thei. Mark Zuckerberg a bang, Facebook makaipipa ci mai ni. Tu kum 2024 kum sung bekbek a billion 55 a khang khin ahi hi. In a hiang tua banga a hauh vanvan keinate uh zong a taktaka, ni khata nai bangzah na sema, bangzah nana a hun uh nana pia, bangzah na hanciam cih a tampi tak a om khin hi in tuate tungah a kilamto ahi hi. Tua hi in ah, thu umte sungah hi zongin, thu um lote sungah hi zongin, leitung a huamin i ci etna ah, hih banga thu kihilh ziauna, na hauh nop uh leh tua ci un, tua ci un, Pasian pen phatphat leng khut bengbeng lehang hong hausak hi cih bang mawk a kihilhna pen a taktakin ah, ngaihsutna niam pen khat hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in upna i neih ding hi mah hi. Upna nei a, ahi zongin mihing lampang panin ah, Pasian hong sawlte i sep ding ahi hi. Tua bang i kalsuanna Pasian in pawlkhatte a hauhsak nop ngiat om vencin, pawlkhatte a lai-ah koih om vencin, pawlkhatte a hau lo khol lo om vencin, ahi hang Pasian in hong hilhna ah, amah muanga, amah muanna tawh kalsuana, ei lampang pan i sep theih peuhpeuh i sep a leh hong vak ding cih amah hong kamciamna hi. Vasate khat zong mawk kiat kei ci hi. Hong vak hak ngiat hi. Ahi zong tua vasate khat beek a bukah va puak laulau cih zong om tuan kei leh kilawm hi. Tua hi in mihingte i kalsuan zia ding Pasian Lai Siangtho tungtawnah hong hilhsa ahih manin tuate zuizaw a lamdawl peuh tot sawm, baihno khat peuh tawh puanphah ziauna tawh thupha ngah sawm cih bang, tua bang kihilhna pen leitunga kihilhna khempeuh lakah a niam pen, huaihamna pen kihilhna, ahi hang a niam pen kihilhna nam hi dingin ah ka um hi. Tua ahih manin hih bang Lai Siangtho kihilhnate, i zak hong hilh khawng a om leh zong hih bang siate nusia a, Pasian thu, Pasian kammal Lai Siangtho hoihtak hilh a, a khiatna hoihtaka hong gente i zuih zawk ding kihanthawn nuam hi hang. Hih bangah a hilh khate zong i mawhna kisikin Topa zuanin Lai Siangtho simin, Lai Siangtho sinin, Lai Siangtho deih bangin Pasian kammal mantakin i khentat ding. Paul in Timote kiangah, rightly dividing the word of truth ci. Pasian kammal, mantakin ah hoihtaka tangtaka a khen thei na hih nadingin ah hanciam in ci. A baihno a kingah zong hi lo, hanciam ding, hun pe ding, nakpi taka hanciam ding, sim ding, sin ding, tua hi leh Lai Siangtho pen hoihtaka tangtaka kikhen a kihilh thei pan ding ahi hi. Tua bangin ah hun i lak ding, nakpi takin ah kihanthawn nuam hang. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.